To khublei chibun kawa nyngkong hi ha kani ka por nga sñiaw toh wa kam u member u wa chah jied ha ki paidbah. Hap ya u pyndep lane hap ya u man ko ka kamram ka yong nga kawa u wanrah ya ka mat hapoh ka yung dorbar yong ka council ka yong i wow yatai neibynta ka im ka yap yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Tæ halor kani ka nongrim, da ka jingangnud, da ka jingthrang ka yong nga wa toh wa ka council ka yong i daw chim ko ya ka bynta kawa emkaam dooh ha kawa pynkreh kam ya ki kyndon ya ki aiñ lane u chna ya ki kyndon ki aiñ neibynta wow pynkhlan wow yada ya ka riti ka dustur yong ka jaitbru ka yong i. Halor kani ka nongrim rah ya kani ka motion ne hapoh ka yung dorbar ha kani ka yung jingshong session yong i kawa budget session yong i 2026 2027. Tæ em ka jingangnud, em ka jingthrang wa hadien wa da dep ya discuss ya kani ka motion ne hapoh ka yung dorbar, wa ka na ka liang ka Treasury Bench u chimkhia ko kamwa da ya discuss i na ka bynta wa u chna lane wa bud dien wa kreh chitom khnang wa pynyoh i ya ki kyndon ya ki aiñ neibynta wa u yada lane wa pynkhlan chuh chuh ya ka riti ka dustur yong ka jaitbru ka kyrpang ka yong i.